Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe emolweni. Sesathe chu ngothando namhlanje ikhona izinto uYesu afuna usifundisa zona ngothando. Uthando yinto enkulu, itshilo i-1 Corinthians 13 verse 13. Yathi ukholo, uyithemba, uthando, kuzo zontathu ezo zinto into enkulu luthando. So khumbule 1 John 4 verse 8 uthi uThixo luthando. Funa sisoloko ezo zinto sizibambile ezo zibhalo. Sazi kodwa ukuba umtyholi akafuni sibe nothando kwabanye abantu. Into eyiqelela ntoni loo? Sisixhobo sakho ke eso. Indlela ozaziphindisela ngayo leyo uSathane. Uthanda abantu. Uthanda abantu intentionally. Ngenhloso bathandele loo nto kanye. Namhlanje sizawujonga iziqhamo zomoya. Ezi ziqhamo zomoya zibalulekile empilweni zethu uba sibe nazo njengabantwana bakaYesu Kristu. Mhlawumbi ubusithi hayi zizinto nje eziziqhamo uzithatha kancinci, zibalulekile kufuneka sibe nazo. Sizifumana phi iziqhamo zomoya njengabantwana bakaYesu Kristu? Galatians 5 verse 22. AbaseGalati 5 ivesi 22. Ke sona esomoya isiqhamo luthando. Qale isiqhamo somoya sokuqala luthando. Balulekile uthando, lubekwe phambili ebhayibhilini. Uthando lufuna sithanda abantu, singazonda abantu, thanda abantu. Thandele kanye le nto okanye bengakuthandi, bathandele loo nto. Abakuthanda ndithi noSathane wenza ukuthi bangakuthandi abantu bakuzonda, bangakujongi nokujonga, bathandele kanye loo nto. Uzawuba strong Sathane. Uvuyo lubalulekile uba sibe novuyo, singajongi ukuthi ama-circumstances athini na, singahambi ngendlela esifila ngayo, ngendlela esiva ngayo uba heyi hayi ndiye ndakhathazeka andinavuyo. Ivuyela kanye loo nto, ungavumi. Xa kufuneka ube novuyo, uvuyo ufuneka ube nalo. Naso sisiqhamo somoya. Uthando sisiqhamo somoya, ufuneka uthanda abantu, ungazondi muntu, ungabizondi muntu. Sisiqhamo somoya. Uvuyo sisiqhamo somoya. Silapha ngaphakathi. Kaloku sikhumbule ukuthi mkhulu lo ngaphakathi kunalo wasezweni xa simamkela uYesu Kristu. Uxolo, ufuna sibe noxolo, sibe nepeace, sibe noxolo noba akukho nto ethi banoxolo. Bayakuchukuluza neengxaki zininzi. Lena namhlanje uthiwa wenze lena accusation, the accuser of the brethren kaloku. Uyaku-accuser day and night, uaccuse ama-believers nangoku. Njengoba selapha nje uyazi-accuser ukuthi lo wenze leya naleya. Kodwa i-Prince of Peace uYesu Kristu. uYesu Kristu is a Prince of Peace. Nkosana yoxolo. Hlala ngoxolo, benoxolo endaweni nawe. Ungasoloko kwaliwa kwindawo. Usathane akayifuni ke kubekho uxolo. Kuma-families amaninzi hlalani ngoxolo, ungasoloko kuliwa. uSathane akangabusi kakhulu. Nasezicaweni uSathane makangakhontroli, soloko kwaliwa, soloko kwazondwana. Asingayivumi loo nto, izosivula amehlo. Uxolo, ukuzeka kade umsindo, singakhawulezi nje sibe nomsindo, si-reacte ngendlela esingafanelanga ureacta. Singakufanele siyenze loo nto. Sithathe ixesha uyifunde, uyazi ukuthi yenzeke kanjani na, bekuthenziwe wenzeke kanjani, ngaphambi kokuba uthathe izigqibo ozawujika uzisole kuzo. Ungathethi into ezajika uzisole kuzo. Waba ngantoni wena khange ube necontrol.
yomsindo. Ububele bemvuze iBhayibhile ifuna sibe nobubele, sithandane, ifuna sithande bonke abantu. Itshilo ne-Ephesians 4:32 ithi ifuna sibe nobubele, sithandane. Ithi ifuna sithandane, bendithi ndizayifuna uzusifundele. Ithi ifuna sibe nobubele, sixolelane, sithandane, sibe noxolo omnye komunye, sibe zimvuze komunye. Sizifundise futhi loo nto leyo yokuthi umtyholi akafuni uxolela abantu, uxolela abantu, uthanda abantu. Sisixhobo sethu esikhulu eso kumtyholi, esokuthi ezi kanye angafuni sibe nazo. Soloko kwabakho i-disunity, funa sibe ne-unity, ngoba God commands a blessing apho kukho i-unity khona. Psalm 133 God commands a blessing where there's unity. Sibe nobubele, ukulunga, silunge, sibe nokulunga, ngoba ulungile simlandela, ulungile uYesu, nathi masibe nako kwabona. Sisiqhamo somoya, intembeko, thembeka, balulekile. Ubulali, ukuzeyisa, sibe nobulali, sibe nokuzeyisa. Verse 23, akukho mthetho ochasene nezinto ezinjalo. Into ethetha ntoni? Ithetha into yokuthi zizinto ekufuneka zibe apha kuthi, zibe lapha kuthi. Azinamthetho ukuthi nje hayi apha kufuneka ngobe nje, kufuneka ube nje. Kufuneka sibe nazo iziqhamo zomoya. Sizazifumana njani iziqhamo zomoya? Ndikuthandile mawutsho njalo. Sizifumana ngokuthi nca uYesu Kristu. uJohn 15 utsho njalo. uJohn 15 uthi njena, uqale uJohn 15 anamke. uJohn 15 lokuba uJohn bendiyityhilile. John 15 ithi kufuneka sithi nca kuYesu. uYesu uthi yena asifundisa. Masiqale kwivesi 5. Uthi uYesu, ndingumdiliya mna, nina ningamasebe. Lo uhleli kum, ndibe nam ndihleli kuye, yena uzothwala iziqhamo ezininzi, ngokuba nengekum aninakwenza njani, aninakwenza nto xa singekho kuye. Utsho njalo uYesu uthi xa singekho kuye akho nto esinoyenza. Uthi ke ngoku kwivesi 6, ukuba umntu uthe akahlala kum, ulahlelwa phandle njengesebe omnye, baze abantu bawabuthe amasebe bawaphose emlilweni atshiswe. Masihlale kuYesu Kristu, singazolahlelwa emlilweni sitshiswe, singazolahlelwa. Asihlaleni kuYesu, masibe ne-relationship noYesu, asixelele nabantu ngoYesu. Verse 7 uthi ukuba nithe nahlala kuwo. Personalize ezi scriptures zipersonalize. Uba uthe wahlala kuwo umthenjini, namazwi am ahlala kuwo ethenjini, nocela into enisukuba niyithanda niyenzelwe, nayiphi nisicela kuYesu uzasenzela. Ungavi abantu awuhambi ngegruphu. Ezi scripture ezi azihambi ngokwegruphu. Uva abantu besithi hayi kunini ndicela. Ubaleke ebantwini abanegative ethi kudala ndicela izinto zenzile. Zenzekile nje kwabanye, kuwe zizawenzeka ngoba kwenze njani zingenzeki. Qiniswa yilaa nto, qiniswa ngama-testimonies abanye abantu. Uthi laa nto uYesu ayenze kwabanye uzawuyenza kuwe. Ezaziprofeta azithetha kwabanye, nam ndiyazirisiva, ndizirisivela mna. Andithi ke ukuhlala kuYesu Kristu uthe njena namazwi akhe, ilizwi lakhe malihlale kuwe, wazi ukuthi uthini na kwimeko enje. Kwimeko enje na uYesu uthini na, uze eBhayibhileni uyifunde. Uhlale phezu kwayo ukuthi hayi ndinika ithemba ngoSiyesu, undithembisile uYesu. Uthe wathi uthi mandihlale kuye, mandamele yolandela eBhayibhileni ndiyifunde. Ndithi God bless you kwindlela yakho yothando, kwindlela yakho yokholo. Masihlaleni sizifuna ezi ziqhamo.
ziyafuneka kwi-end times, ziyafuneka. Ibe ngantoni? Sizazifumana phi? Ngokuhlala kuYesu Kristu. Senazo ke wethu in the name of Jesus, sesizirasivile, sesizifumene ngoba siyakholwa kuzo, siyazamkela. In the name of Jesus, God loves you.